Kemasan lebih sat-sat, OBH kan bisa set. Kemasan lebih sat-sat. Kalau batuk berdahak, minum langsung di tempat. Gak perlu banyak repot, tinggal sobek langsung sedot. Kemasan lebih praktis, pasti muat di saku. Enggak repot nyimpennya, bisa di mana-mana. OBH kan bisa set. Kalahkan batuk. Kemasan lebih sat-sat, Gas lagi, gas lagi. OBH kan bisa set.